Talofa, takaga mai mo au ko Salma Kitiona mo tala .tv. Mo te po nei ka matea mai ne koe tala ki luga i te fakamalosiga a te matagaluega a te faiga o kaiga, te fale maketi ika a te Fofa ne tala i te ao nei, penā foki mo nisi tala. Te faiga sautalaga ki luga i te fakanofoga a te malo mo malo ki tua, foreign policy, ne fakaotioti i te aso nei. Mai tua te tolu o aso ne fai ei te sautalaga. A sautalaga i te aso nei ne fakautu ki luga i mea tau saolotoga o tino, tulaga o te tenita, penā foki mo auala io me ko faifaiga kolā ne fai ne Tuvalu i te kau atu ki feagaiga lasi te lalolagi penā foki mo te Pasifika. Mai tua te malologa malie mo te kaiga i te tutonu, ne toe fakasoko a faipatiga telā ko kilo ki luga i te ata fakatautau o te tuku fakatasiga o faipatiga i loto i aso e tolu konei. E fakamoemoe te Minisituli o Fai Mea Tonu, Sokotakiga mo Malo ki Tua, ke fakatoka fakalei te fakavae fakagalue o te fakanofoga tenei a Tuvalu mo fenua ki tua, ke toka fakalei i vaiaso mai mua nei. Te matagaluega a te faiga o kaiga ko toe fakamasaua ki tino katoa ke tautali ki tena tulafono ki luga i te atafaiga fakalei o kaiga, maise loa ki luga i nappies. I te vaitaimi nei te matagaluega ko fakasala ne ia tino e maua atu e peipei valevale a kaiga io me ko nappies. Tulafono loa foliki matou ki te atafaiga o kaiga laku valevale, maise ki nepi mo mea konei laku valevale. Kafai e maua atu pa ne matou a koe pelā e pei valevale a nepi mo ko kaiga konei. Sona a kaiga foliki konei peipei valevale, ka telā se 20 tala e fakasala ne matou ki te tino ne, tino tokotasi pelā mafai e maua atu pelā e laku valevale ne koe a kaiga. Spot fine a matou e mea matou ki te tino mafai se a e laku valevale ne koe a kaiga. Te tulafono tenei ki luga i fakasalaga ne kamata fakagalue i tausaga ko fano, kae manakogina ke toe fakamalosia i te vaitaimi nei. Ke toe maua atu ne matou penei ne tino e laku valevale olotou kaiga maise ki nepi konei i fale se tausi fakalei, ka te taimi foki loa tenā, on spot foki loa, ko maua loa koe fakasala ne. Kafai e kilo matou pa me ne pisinisi ki te laku valevale o kaiga, ka te fakasalaga maua ne matou se 500 ne, a ki tino takitokotasi ne, a kafai pelā ki luga i pisinisi lasi pa mai luga, ka te se 1000 tala ia e fine ne matou ki luga i te tino. Ko lavea ne te matagaluega a tino se fai olotou tiute o atafai fakalei a kaiga nepi o pei ki koga kolā ko oti ne fakatoka. Maise ki luga i te mea tenei te ti valevale o kaiga ne. Ia ne fono hoki matou mo te minisita i te pogipogi tenei, ne vake ne te minisita te tulaga o moka te ti valevale o nappies ne, ko i luga i ne motou moka ti kaiga ne. Ko te fakafanau noa te mea tenā te ti valevale ne tino ne, tenei matou hoki te fakamalosi ki tino ko te mea ke tai ia, ke tai fakaeteete te feitu tenā ne. Ko tai fakamalosi loa atu ki tino o tatou katoa mai Nanumea ke oko ki Niulakita maise mai ei ko tatou i luga i Funafuti ne, ke atafai fakalei a kaiga ne. Sa sona laku valevale ne koutou a kaiga, tuku olotou kaiga ki te koga telā e tau o tuku ei, maise ki bin konā ko oti ne fakaavanoa atu ne matou mo tuku ki ei olotou kaiga. Penā mo nappies a tatou, toe fakamolemole atu mai konei, a nappies a tatou, e tolu a koga ko oti konei ne fakaavanoa ne te kau galue matou mo pei ki ei a nepi e matua ne. E tasi tenei konei te mata tenei ki konei, kae tasi ki tenei te galoto i te koga tenei te futu a matou, tenei te auala ki uta i te transfer station a matou. Kae tasi tenā i mua i Lofeagai ne. Ko te fesoasoani fakatasi tatou atafai fakalei a nepi tou tamaliki maise mai ei mo kaiga laku valevale fua tatou konei, toe fakamasaua atu mai te matagaluega matou fakamolemole ke fesoasoani fakatasi tatou ki te atafaiga. Te kiloga a te matagaluega me isi se taimi avanoa o latou ko mafai o olo atu asiasi i fale takitasi me pefea tulaga o te faiga o olotou kaiga. Fakamoemoega te matagaluega ke fesoasoani tatou katoa fakatasi i te atafaiga o kaiga o pei fakalei ki loto i koga pei kaiga, ke matea fakalei ke ma te atufenua. Te maketi ika a te fakapotopotoga a tagata faiika i Funafuti, te Fofa, ne tala fakaaloalo i te aso nei. Tila Seteo ne fakatasi ki talaga, kae tenei tena lipoti. Mai tua te itula e 11 taeao nei, ne taki te maketi ika i tino kami penā foki mo latou kolā e kau i te fakapotopotoga mo te polokalame o te talaga tenei. Te pelesitene o te fakapotopotoga ne siki tena fakafetai ki te malo talu ai penā foki mo te malo fou mo fesoasoani kolā ne maua, tenei ko foliga i ei a te fakamoemoega. E muamua loa taku fakafetai lasi ki te, tenā ko tenā e avatu ne tatou ki mua o te Atua. Ko ia ko te fakamoemoega, ko ia foki te pogai o mea e le mafai o fakataunu i te manuia. Ia, e avatu foki loa te fakafetai konei ki te malo tenei ko oti atu, telā ko ia loa ne kamata ne ia te galue fakatasi ki te mea ke mafai o fakataunu te fakamoemoega tenei. Ia, ko te malo fou tenei tatou, ko ia ne fakamaea fakalei ne ia a fakamoemoega. E ui loa ko tatou i te taimi tenei. Ka momoli te fakafetai lasi, te Atua ke fakamanuia ne koutou katoa. Ia, taimi tenei au e momoli te fakafetai ki te tulaga o te Fisheries Department, ia te Director o te Fisheries Department, ia Samson Tuiaso, penā foki te Fisheries Advisor, Michael Betty, mo tulaga o te laga malo, penā foki tulaga o te Fisheries katoa. Ne galue fakatasi loa matou i te taumafaiga o te mea tenei, e oko ki te taimi ko maea mo te manuia. Ka fakafetai lasi te saga malosi tatou o galue malosi o fakamanuia, fakaola lei te kope tāua tenei ko mai. Masaua mo tatou te fakamoemoega o te malo, fenua, mo ekalesia, mo so se tino. Te malo sili o te aso tenei, te ulu o te malo, tena mamalu Kausea Natano, ne sui ne ia te malosi ki te fakafetai ki te fofa mo te galue malosi ke mafai o fakataunu te atiakega tenei. Mai tafa foki ei ne taotao tena fakafetai ki te malo o Tiapani, penā foki mo Taiwan ki tulaga e fesoasoani kolā ko mafai o isi se kope penei o te atufenua. Mai konei ko sui atu ne au a te malu o te lua malo, ia, penā foki loa mo te Palamene saukatoa, ia, konei kau fakatasi tatou, te takitaki fono, ia, penā foki mo nisi o sui malu o te Palamene. O momoli atu fakafetai lasi ki luga i te fakapotopotoga tenei a te fofa mo te fakamoemoega tenei ko molimau ne tatou. Fakafetai ki luga i te taugasoa fakapelepele tatou tenei ko Taiwan. E pili faeloa i so se taimi e toka faeloa ia o fesoasoani ki tatou. Te ala e tāua ki te taugasoa tatou tenei, ko te mea loa ke ata mulumulu ne tatou, te mea mafai loa o maua te fesoasoani i so se taimi telā e akai a tatou ki ei, kae toka latou o fesoasoani kae e avatu foki ne tatou a te fakafetai lasi ki luga i te fenua tenei, e tusa loa mo te fakatumau mai ne ia a fesoasoani ki luga i vaega manakoga fakapotopotoga penei. Te ulu o te malo ne fakaasi aka foki tena fiafia mo te lagomalo ne ia te maketi ika tenei. I ana pati me konei a vaega o atiakega kolā e lagomalo ne te malo me tāua ki tou atufenua. Te talaga o te maketi ika Tautai Malama ne molimau fakatasi ne minisita o te Kapineta, penā foki sui malu ki te Palamene, penā foki mo tino kami. Tilesa Teo mo tala o te dotTV. Te Minisituli o Malo Fenua mo Toki Lakau mo te Fagai Manu ne fai nei te lotou polokalame kaiga fakamavae ki te lotou failautusi mua, kae fakafeiloai ki te lotou failautusi fou i te aso nei. I te taeao nei ne maopoopo te kau galue o te Minisituli mo te polokalame a latou tenei, telā ne fai mai ne te tokotasi me ne kamata loa i te taeao polokalame ki te lotu. Ia te polokalame matou te ministry katoa loa, ko oti ne kamata ne, ne kamata nei te taeao tenei, matou ne kamata i te lotu ne. Ia te mea tenei hoki ko te fakafeiloaiga mo te failautusi tenei ko taufia, mo te fakamavaega ki te failautusi telā ko fanatu ki suā ministry ne, te malu tenā hoki a Falasese ne, Falasese Tupou. Hoki te taufia mo tamaliki fou katoa loa matou ne, kau fou katoa, te fou katoa loa ki te ia tamaliki ne. Te polokalame tenei ne fai mai tua te fakamafuliga o failautusi i loto i te malo, telā te failautusi mua o te minisituli ko fano ki te suā minisituli, kae ko tu atu te failautusi fou. Te failautusi tenei talu ai matou ko oti ko te malu ko Falasese ne. A ia ne oti tena contract mo te ministry matou i te po 5 tenei ko fano ne. Telā ko te po 3 o Iulai ne. O tatou ai tena ko fanatu o tausi ne ia te ministry telā te fisheries ne. Falasese ne kamata i matou i te tauhaga tenei ia Ianuali, kāti ko noho pa ki te 6 ki te 7 o mahina ne, tena noho nei te ministry a matou. Te failautusi fou o te minisituli, Taufia Patolo, ne kamata o tu atu ki te minisituli i te kamataga o te masina nei. Taufia ne kamata loa hoki matou i te po 5, te po 3 Iulai, telā ne effective katoa laua ne. Ne laua ne fai loa la handing over mo a Taufia mo Falasese i te vaiaso tenā, te po 5 telā ne fano. Ke oko mai hoki loa ki te vaiaso tenei ne. Telā ne fanatu hoki Falasese, kāti Falasese ne kamata o fano kāti ko te po 2 o te vaiaso tenei ne. Te faifaiga tenei se faifaiga loa masani o fai ne te minisituli i te fakafeiloaiga mafai e isi ne tino fou e mai ki loto i te minisituli, penā foki mo latou ko oti mai te minisituli. A meakai ne fakatokagina katoa ne te matagaluega e fa i loto i te minisituli, kae ko polokalame fakafiafia ne fakaotioti loa ki te fakaafiafi nei. Konā la tala .tv mo te po nei, fakafetai mo fakalogologo mai, ke manuia te po kae tofa.